Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA r torfóttu aijja robibar 2016 Novembaror 27 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Bangladecót asé dé UNHCR or representative hoiyé Bormár mazé Rohingya koumoré hótom gorí félar buli hoiyé. Militari ókkole beizzoti goré Rohingyar maiyafuain ókkoloré Mongdur uttore. Indiyat gór zoli giyé dé híinor message. Rohingya ókkololla hórtal goijjé Bangladec, Indonesia, Thailand, Malaysia. Rohingyar mamalar babote namandadari sibor zoriya ferecan óiye hókumotor murubbi. Hóboror detail. Bangladec Kosbazarot asé dé UNHCR or representative Mister John Maxwell e hoiyé dé Bormár mazé Arkanot asé dé Rohingya koumoré ekkuare hótom gorí dé híndilla ór buli hoiyére giyói dé buidbar din AFP midiyar mazé hoiyé. Arkanor uttore militari dé border guard fulice zulumor zoriya hoddinor bútore Rohingya 30,000or uore Bangladecót góille giyé buli yó hoiyé. Ar militariye Rohingya ókkolore rape gorér, fara furat der, maincóttu dhahañti ókkol gorér, ar manúic ókkol mari félar dé yíanolla buliyaré Bormát asé dé Rohingya koum ezzonóddo no táiballa kucíc gorér buliyaré hoiyé. Mongdur uttore militarir zulum dinottú dine bari zargói Rohingya ókkolor uore. Giyói dé 2 din age Mongdur uttore Londung, Hátifara, Kiyarifara mazé militari 600or hañsé hañsé zaiyaré Rohingya ókkolor fararé gíri doriyaré baki ziín niki Rohingyar gór duar ókkol asé híinoré furat de félaiyé. Rohingyar maiyafuain ókkoloré ziañta ziañta dóri doriyaré híndilla oinor bútore furat de félaiyé dé yó asé. Ar Rohingyar maiyafuain 300or uore farar baár kúle niyalaiyaré foóila ítararé bazu kúla baiye, yá baade nummaladda táañ hór kúlaiyaré ítararé zendilla mone hoó híndilla militariye beizzoti ókkol goijjé dé hénnan hóbor faa giyé. Indiyar mazé Rohingya refuji ókkol foóñiccé goi dé hítarar gór duar furi giyé goi dé híinor babote Indiyattu Mister Sabere ekkán message zanai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar ekkán Indiyar breaking news. Rohingya refuji ókkol Jammu Kashmiror mazé táke dé, Nerwal hoó dé zaga yián, Zahedur Flat hoó dé zaga yián mazé bára loiyaré keraya gorí táke dé, flator mazé añárar Rohingya báiyain ókkol. Hér bútore 85 family asé, 85 family, 25 tarík, 11 mac, 2016, raitor 12 baze, 85 familyr gór zoli giyé goi. Hér bútore 35 bosóijja uggúa maiyafua mara giyé, uggúa 10 bosóijja fua mara giyé, uggúa 6 bosóijja fua mara giyé. Ar óiye dé ekkán madrasa asé, madrasa gánor mazé 120 zonor bútore 130 zon fuain foré. Tará zetukkún madrasa mehénnot gorí banaiyé, tarár report ókkol, tarár artwork ókkol, tarár Kuran ókkol, tarár zetukkún asé, fuainde foré dé, iín beggún zoli giyé goi. Zolonor zoriya ehón manúic beggún begór ói giyé goi. Ar manúic iín Bormáttu duk fai, Bormáttu hái loi no fari, Bormár mazé mari félai dé tálla zan basaibálla buli, zan rokká goríbálla dec yiánor mazé aiccé, Indiya hoó dé yiánot. Yiánor mazé yó, Indiyar mazé yó UN e, UN e honikka modot goré dé bútottu no. UN ekkán refugee card diyé, card yián loiyaré yó manúic iíne honó boitta solafira goríyaré duk mehénnotor sáte, Rohingya báiyainde kobari feçaiyaré, hañsara feçaiyaré, tará kessú hána ókkol, racon ókkol dola goijjé, plastic bacá di táke. Tará ehón gór zolonor zoriya racon ókkol, tarár kessú tiañ foicá ókkol endilla zoli furi giyé goi dé yiánolla buli tará ehón begór ói giyé goi, tará beci perecan. Hás goríyaré añí Indiyar mazé zetukkún añárar Rohingya activist ókkol asé, Rohingyar organization ókkol zetukkún asé, Indiyar mazé zetukkún community ókkol asé, hás gorí onorá yiánor mazé fully modot goró. Ar añí hás gorí Indiyar governmentor uore, Indiyar zetukkún mane ki, modotgar ókkol asé, NGO ókkol asé, onoráre yó yián message diya zar, onorá añárar koumoré modot goró, ehón emergency shelter dibolla buli ere beci zorurot óiye. Ar globally zetukkún añárar Rohingya leader ókkol, Rohingyar NGO ókkol, GRC, ARU, onorá zetukkún manúic ham goró, onoráre request gorí emergency halotor uore taráre modot goríbolla, tarár gór ókkol zoli giyé goi, tará ehón begór, tarár táibolla yó zaga nái, ehón tarár hána yó háiddo nái, 85 family mazé bout manúic táibo, onorá zano, yián óiye dé ki añára Jammu mazé endilla murubbi ókkol loi, báiyaindór loi talukot gorí report collect goijjí, report collect goríyaré añára ANO ttú duniyaré agura foóñsaibálla sair, ANO re yó añára request goijjum dé buli hoilé, ki buli hoilé, onorá meherbani gorí gorí jiníc yíanoré oinno international media mazé yó do onorá e jiníc yíanoré careful goró. Hás goríyeré aññí Indiattún hoóidde, añár nam óilde Muhammad Saber. Añára yíanolla hás gorí yián bicí careful rakíbolla bóliyeré duniya gaura, incállah, añárar báiyain dukka dúnoré message foóñsaibolla bóliyeré, tarár modot foóñsaibolla bóliyeré añára kucíc goijjúm. Onorá yiánor mazé sáth dibo bóli acá ummid gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé Rohingya koumoré genocide, koum hótom gorí féladde híninoré rukíbolla bóliyeré Bangladec, Thailand, Malaysia, Indonesia, endilla dec ókkolor mazé siyasi party ókkole dá ar public ókkole miliyaré dhoóñr dhoóñr horotal ókkol goijjé giyói dé cúkkubar din. E horotal ókkolor mazé ítara becá bicí awaz tuillé Rohingya koumolla bóliyaré. Bangladecót horotal goijjé dé híbar babote Bangladecóttu eggúa Rohingya koumolla sinta báfana goré dé eggúa Rohingya activistor ekkán message. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecór Chitangottún hoóir aññí. Aziya Hefazoti Islam Bangladecór fokkóttun Bangladecór Chitangor maidé Andokilla mosjidor sámne boóut boro uggúa cómabec ar bikkúb misil óiye, zibár maidé házar házar manúic ufostit accíl, zibár maidé añára Ruhíngga koum óite dóriyoré zará Bangladecór maidé táke ítará yó ufostit accíl. Ar ibár maidé Hefazoti Islam Bangladecór boro boro neta ókkol accíl, ebong ibár maidé Hefazoti Islamor zará ulama ekram asé ítara ufostit accíl. Te bicéc gorí accíl Zunaid Babunogori accíl, zibá Hefazoti Islam Bangladecór secretary general, erfore Zunaid Al Habibi accíl, erfore Azizul Hok Islamabadi accíl, ín sára ó boro boro neta ókkol accíl. Te ibár maidé zará neta ókkol accíl, ítara lokkó házar házar manúic zará accíl, ítara loiyóre ze dabi ín zanai yían óiye dé, Borma sorkaror foti ze Ruhíngga Musolmanor uore genocide soler, genocide yían zate oboicói oboicói bondo gore, yían zodi bondo no gore dé óile, tóile foroborti oinno cómoyor maidé, aró future or maidé Hefazoti Islam Bangladece oinno oinno program átor maidé loibo. Ditiyo nombor ziyán dabi zanai yían óiye dé, Bangladec sorkare ze border bondo gorí raikké, e border zaáte kúli de, yíanolla bóli Bangladec sorkaror foti ahoban zanaiye, zaáte Ruhíngga Musolman ókkol Bangladecór maidé dhukít fare. Titiyo nombor ziyán dabi zanaiye, yían óiye dé gonohottá ze genocide soler Bormar maidé, yían bondo goríbolla bóli Bangladec sorkare zaáte honókkán uddek lo, honókkán decision lo, facóborti Musolman dec hísabe. Yían zanaiye Bangladec sorkaror foti. Erfore soturtho nombor ziyán dabi zanaiye yían óiye dé, sair nombor ziyán dabi yían óiye dé, Musolman dec ziín asé, Muslim bicco ziín asé, iínor foti ze Bormar maidé genocide soler, genocide ziín bondo goríbolla bóli, hámaha zaáte Muslim biccoye honókkán decision lo, honókkán siddanto lo, Bormar Musolmanor uore genocide soler dé, genocide yían bondo goríbolla bóliyoré. Erfore fañs nombor ziyán dabi zanaiye yían óiye dé, Zatisongho, United Nation zibá asé, United Nationor foti dabi zanaiye dé ki, ei ze Bormar Musolmanor uore genocide soler, genocide yían bondo goríbolla bóli, ebong Ruhíngga ókkolor ze odikar asé, ze rights asé, ze human rights asé, iín zaáte hámaha firiya de, e bebosta iín grohón goríbolla bóli United Nationor foti aziya somabecor fokkótti dabi zana giyé. Toi iín sára yó aró oinno oinno dabi yó asíl. Toi iín óiye dé mul dabi asíl Hefazoti Islam Bangladecor fokkóttun. Toi assalamu alaikum wa rahmatullah. Malaysiar mazé yó horotal goijjé dé híbar babote, Malaysiar mazé ki ki awaz tuillé dé Rohingya koumolla, híninor babote Malaysiattú eggúa Rohingyalla sinta báfana goré dé activist-e ekkán message zanaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sairgán decótti ekku fúañti dece horotal goijjé. Bangladec, Indonesia, Thailand, Malaysia, tinnán zagatti horotal goijjé dé dahá giyé, cukkurbare juma bade di. Dece Malaysiatti, Malaysiar manúic asé, añárar Rohingya báiyain ó asé, ere horotal goijjé. Bena kusure Rohingya ókkolore dece gór fúrat di féler, mari féler, maiyafuaindóre zulumi gorér. E hálottan dece Malaysiar governmentor fore dece duniyaire zanaibálla bóli dece aijja sair bar óiye Malaysiar maze horotal gorédde. Toi héndilla dece Bangladecót ó goijjé bicí boro gorí, héndilla Thailandot ó goijjé, ar Indonesiat ó goijjé. E Indonesiattú yó goto haliya lota, 24 tarikor lota bottomanor maze motor saikel loi zargói de onora deikkó. E Rohingyar babote sana biya goríballa, horotal goríballa bóli dece tara zargói. Goto hailla lota giyé goi kissú manúic motor loi loi. Toi héndilla óbaiyain añára dece, añáralla bóli bidecór manúic ókkole, bidecór musolman ókkole dece héndilla foran diyére añáralla bóli kucíc gorér. Añára decór musolman ói, decór báiyain óil. Añára Bormar musolman ói, Bormar báiyain óil. Añárattú de asé e kucíccán gorónan bicí, yáttú aró bec gorónan bicí zoruri buli buzír. Ziyán niki e hórtal goré, ze ekkán decót óibo ók, hórtal goré de yían honódin bekar nozá. Honó ekkán ekkán hámaha hazot góle de yíano dahá za. Héndilla Bangladecór maze hórtal gorónor zoriya Bangladecóttu yó embasi mataiyaré, Bormar embasiré mataiyaré kiccú hotá hoóiye Bormar mamlaré, Rohingyar mamlaré fáisala goríbolla. Héndilla Malaysiattú yó héndilla statement niyalai diyé Bormar Rohingyaré de asé hefazot goríbolla, Rohingyar mamlaré hól gorí dibolla. Malaysiattú yó de asé héndilla bicí cúndor gorí statement likké. Yar baade Thailandottú yó, Thailandor manúic loi ar Rohingya báiyain loi fúañti hórtal goijjé. Ítara yó statement cúndor gorí likké. Tóile hórtal goré de yían de asé hámaha honó ekkán hazot góle. Ze kisímma bidecór báiyain ókkole añárálla buli guzorer, mater, héndilla añárattú yó de asé maton sa, añárar decór báiyainolla añárattú de asé héttu aró bec gorí de asé añárattú furon sa. Étolla báiyainore beggúnore hoitó mone hoódde, añárattú Allar hókum asé de, zetodin Allar hókum asé, etodin de asé, endilla añárattú mosibot loi zagói foribó. Tóile Allar hókum ziyán goré híyan añárattú de asé, añárattú duk fai zagói foribó, zetodin duk faibar asé híyan, añárattú duk fai zagói foribó. Tóile añára bec gorí de asé Allattú dua gorí, tóile ei dukkóttú, ei bolattú, ei mosibottú basibálla beggúne ekkána dua gorí. Assalamu alaikum. Rohingya ókkol címa fárai zargói de hín edda ar hefazote intezam gorédde hítarar adamabazi gorónor zoriya hókumotolla ekkán dhoóñr imtihán óiye, zendinor babote janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Rohingya ókkol címa fárai zargói de yían edde hifazoti intezam gorá ókkole adamabazi gorér hoódde yían hókumotolla beggúnottú aró bicí dhoóñr imtihán óiye. Arakanor fozzator babote hókumotor intezami hál gorár uore fosímor dec ókkole sinta zahér goijjé de iín hókumotor uore sif foijjé de etolla Daw Aung San Suu Kyi bicí perecanit fori giyé goi. Ziyán hókumot banai 8 macot beggúnottú aró bicí dhoóñr imtihán boinné. Novemboror 17 tarikot UN or Amerikar torfottí nomainda Samantha Poweror dorhás mozin zibá UN or morkosot doroza bon boirok goijjé, ibát Arakanor mamlar babote hoddúr sinta bafana goijjé de yían nomainda ókkole zahér goijjé. Bormaye ítarar torika loi decóre bodolibar karwai goittó dibálla dec bidecór somace foóilla zindilla jozba raikkíl ehón hótarar uzu muk diyé buli Samantha Powere boirokot hoiyé de yían nomainda duizone gobá diyé. Edin baade dusára dinot Daw Aung San Suu Kyiye baár decór nomainda ókkol loi rajdán Naypyidaw mazé mulakat gorí Arakanot bon gorí raikké de insáni hamdordi emdad ókkol goli faribálla edde insaniyotor kelaf karwai gorédde adamabazi ókkolor babote tehkik gorí zaibo hoi wada goijjé. Gelle 18 tarikot UN, American, British, European Union edde Denmarkor nomainda ókkol loi boirok goijjé de. Ítara ziín nosiyot goijjé, iínor uore bicí perecanit fori giyé goi de yían fúna giyé. Elaka saf gora hoi pabondi lagai raikké de ei elakat 1.5 lak maincólla dabai hána fina de farai no fare de 40 din lóti óiye buli nomainda daiyór fúañti modot doiyar daiyór intezamiye hoiyé. Cóktir gezattí mahrum óiye de gurafain 3000or uore asé, híinottí zorurot foijjé de hangami modot wokto mozin zodi no foóñsile janor uore hótara asé de yíano UN e hoiyé. Lekin jomhuri hókumotore rehebari gorédde Daw Aung San Suu Kyittí hókumotor takot tákile yó Defence Ministry, Interior Affairs Ministry edde Border Affairs Ministry ókkolore military lockore dóri raikké de etolla military edde hókumotor mazé behétor taalukat ófan kucíc gorédde woktot Daw Aung San Suu Kyiye gorí fare de intezamir uore kissú pabondi ókkol asé de yían nomaindar dai ókkole kobul goijjé. Ehón Bormar halotor uore toskara goittó saile decóitta jomhuri hókumotor ei dag edde militaryr ei dag boldahár zibbator halotot asé de cókol banaiyé buli UN Security Councilor nomainda ekzone hoiyé. Ehón militaryr torfottí Arakan, Kachin edde Chin elakat soledde mamela ókkolore siyasi tokkar boirok gorí hál gorí zaibo buli General Min Aung Hlaing e hoiyé, ziyán modu loi gaa lamaibar kucíc gorédde. Yar agottí UN or adhikar ekzon John McKissick e Arakanor Rohingyar uore militariye nosoli koum hótom gorér buli hoi BBC re boyan diye, ziyán húli hoó no zade hotá hoi hókumotor torfóttu eteraz goijjé. Endilla boyan don UN or edikarir hásiyote usul sára boyan code of conduct hísafe ijazot nai buli hoi eteraz goijjé de. UN or edikari ekzone code of conduct mozin hoibar ijazot nai de etolla maincóre zanai di no failleyo ehón doroza bon gorí hotá hoódde asé. UN or torfóttu hefazoti intizam de faraibo de yíano code of conduct mozin zahér gorí no failleyo doroza bon gorí solla mocuwara ókkol gorér zin am maincóre hoi zahér goríbar UN or edikar ókkolottu ijazot nai. Zodi azadir sáte tehkik goríbolla ijazot no dile ar jurum hosuri gorédde iín zoldi tiya gorái no felaile hondilla nosiyot gorá zaibo de iín doroza bon gorí ehón solla mocuwara ókkol gorér buli civil rights movement or torfóttu zimmadar U Thein Lwin ye hoiye. Aijjar hóbor eddúr, ei nir hóbor saidé nala beca beci gorí. Assalamu alaikum.